Halo teman-teman YouTube, ketemu lagi. Halo, gimana kabar? Semoga dalam keadaan sehat-sehat ya. Di masa ini jaga kesehatan adalah penting untuk melancar aktivitas kita. Oke teman-teman, kali ini kita akan belajar bareng mengenai bagaimana upgrade RAM di laptop Asus VivoBook 14X OLED. Nah, oleh karena itu kita akan belajar bagaimana proses upgrade-nya. Nah, oleh karena itu teman-teman harus membuka dulu casing laptop ini. Nah, ini dia casing belakangnya. Nah, teman-teman harus membuka baut 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nah, teman-teman harus membuka 10 baut yang ada di laptop ini. Nah, berhubung laptop ini tadi sudah saya buka memakai ini dia alatnya untuk mencongkelnya supaya aman, supaya tidak pecah di sekelilingnya ini, supaya teman-teman aman. Itu pakai alat ajaib ini. Oke, di sini saya punya RAM 4, yaitu yang pertama yaitu ini dia Corsair 8GB, yaitu dengan kecepatan 2133. Kemudian ada ini dia SK Hynix 4GB dengan speednya 2500. Kemudian saya punya ini dia Adata dengan 16GB dengan speednya 266. Kemudian yang terakhir saya punya Adata juga dengan 16GB dan speednya 3200. Ini dia. Oke, kita buka dulu untuk casingnya ini. Oke teman-teman, akan saya pasang. Untuk RAM yang pertama adalah 2133 dari Corsair 8GB ini. Oke, untuk pengetahuan saja bahwa RAM yang terpasang dan yang tersolder di laptop ini adalah 8GB dengan speed 3200. Oke, saya pasang. Oh ya, ini sudah saya shutdown ya teman-teman, jadi tidak perlu khawatir lagi. Nah, sudah saya pasang. Oke, kita coba nyalakan. Oke, mau booting, berarti kita cek dulu untuk jumlah total RAM-nya harusnya 8 tambah 8 16. Oke, cek di sini task manager. Kita cek di sini. Nah, ini dia support teman-teman, yaitu totalnya 16GB. Namun menjadi speednya yaitu 2133. Oke, mantap. Jadi support ya. Oke, akan saya shutdown untuk mengganti RAM yang lain. Oke, RAM 8GB 2133 saya copot. Kemudian saya pasang di RAM ini dia 4GB dengan speednya 2400. Oke, saya nyalakan teman-teman. Oke, mau booting teman-teman, kita cek di task manager berapa totalnya, harusnya 12. Oke, cek di sini. Nah, ini dia teman-teman, support dengan RAM kecepatan 2400. Totalnya jadi 12 GB. Oke, speednya menjadi 2400. Oke, ini dia. Oke, akan saya ganti ke RAM yang lain karena sudah support yaitu dengan speed 2500. Ya, RAM 2500, speednya akan saya copot. Saya ganti ke ini dia RAM 16GB dengan speednya 266. Oke, saya pasang dulu. Oke, saya coba untuk nyalakan. Oke, mau booting teman-teman, kita lihat dulu di task manager harusnya 24GB totalnya.
karena 8 tambah 16. Oke, cek performance. Nah, ini dia 24 teman-teman, bisa support dengan RAM kecepatan 266. Oke, ini dia jadi 266 ya. Oke, mantap, support banget di laptop ini. Baiklah, berhubung karena sudah support, maka akan saya ganti ke RAM yang lain. Oke, saya shutdown dulu. Oke, RAM 16GB 266 saya copot. Saya ganti ke ini dia RAM Adata dengan 16GB dengan speednya 3200. Oke. Oke, saya nyalakan. Ya, bisa voting teman-teman. Kita lihat dulu di task manager kembali. Ini dia performance. Nah, ini dia jumlahnya 8 tambah 16 berarti 24. Ini dia terdeteksi ya teman-teman. Ini dia 3200. Kita lihat sekali. Nah, jadi dengan ini support juga dengan 3200 karena memang RAM bawahnya adalah 3200. Oke, nice, mantap bahwa laptop ini bisa support dengan speed 2133, 2400, 266 dan 3200. Jadi seperti itu teman-teman. Untuk laptop ini oke karena dengan prosesor yang bagus juga, yaitu Core i5 12500H, dimana sudah 12 core dan support dengan RAM maksimalnya 64GB. Nah, jadi dengan hal ini bagus untuk laptop ini harus di-upgrade karena supaya Intel Iris Xe bisa terdeteksi, karena selama masih single channel Intel Iris Xe belum terdeteksi karena harus dual channel. Oke, jadi saya ulang kembali bahwa laptop Asus VivoBook 14X OLED support dengan RAM yang pertama dengan speed kecepatan 2133, kemudian support juga dengan RAM dengan kecepatan 2400, kemudian support juga dengan kecepatan RAM dengan ini 266, dan selanjutnya support juga dengan RAM dengan kecepatan 3200. Nah, oleh karena itu saya merekomendasikan teman-teman sebaiknya upgrade RAM, tambahkan 16GB yang 3200 karena supaya sama dengan RAM bawahnya yang speednya 3200 juga. Namun kalau teman-teman punya dana lebih, sebaiknya belikan yang 32GB, jadi supaya totalnya 32 plus 8 sehingga 40GB, karena prosesornya ini sudah 12 core, jadi benar-benar maksimal. Namun sebenarnya 16GB ini sudah cukup, ditambah 8 24GB, jadi sudah oke kalau teman-teman punya budget yang mepet. Nah, sebenarnya untuk RAM ini sekarang sudah murah kok, 8GB untuk RAM rata-rata sudah 400 sampai 500 ribu, sedangkan 16GB rata-rata 700 sampai 800 ribu, sedangkan yang 32GB masih harganya 1 jutaan. Nah, dengan hal ini jadi teman-teman jadi punya pandangan ya kalau ingin upgrade RAM di Asus VivoBook 14X OLED. Nah, dengan hal ini saya ulang kembali, saya rekomendasikan tambah aja RAM yang 16GB supaya pas. Baiklah, itu aja teman-teman belajarannya hari ini. Jaga diri dan kesehatan. Move it and cheers.